Baba and akakhulumi lutho ubaba, ukhumulile dokotela, limi lelisempo. Hawu. Shuthi vele into yakhe le, into yabo kahle kahle le. But ngingasho ukuthi into yabo, kodwa futhi ngibuye ngiyiphikise la. Umfana uyena yedwa umfana kubo, cause labafana ababili ayifike naba omzala bakhe. Uyena yedwa indodana yalo baba. Ubani lo baba? Unengane ezo-two, ingane yomfana, ingane yentombazane. Awusho ukuthi lo baba kade wayelinda lento, kade waye Shuthi wayesho kahle ukuthi iyoshada nini ingane yami. Ukuze naye alithole leli thuba. Dokotela, limile, uyazi angazi ngingalichaza ngithini, kodwa nje ihlombe nje futhi lathi nje ja kulona. Ngiyasibuka lesisagile esingaka. Angikaze ngisibone nakamhlola. Isagile esingaka sisho sikhevile, sijekile sathi. Lo shade naye ubungakaze phela umbone. Angikaze ngize ngimbone. Kodwa ngake ngezwa naphambilini ukuthi vele abantu bayiphethe into yakhona. Labantu nje vele bokuhamba bayiphethe into yakhona. Hey.